Okay. Part 1, part 2 ini kihoulim chai tauvin, thu kisei jouse jong ini jah soh kei diu tahsan um tan na. Hia chu tuni part 3 ni lut kit hitiuvin. Part 1 a chun Chingkhulam le Thanglinsei hi thilha ahi bouve. Lamka sunga thilha lang ama teni bouve. Mi hinkho sugenthei, mi hinkho tom jing, kau bol dan, thilha bol dan a bol ho jouse ama teni kichem ngen ahi bouve ti sei tauvin. Ajeh chu thilha kot honga, thilha natohna welcome a, igamsung uva hin polut chu ama teni ti kichen tah in imu uvin. Chuteng tah le, Pathen thu a kona, thilha hin mi abol ding teng le, thilha kiti hin mi dialogue abolpi masa in, mi question adong masa in, na, aban tah le, jou lhagao ngen hin seidoh chu thilha ahi ti ho isei uvin. Hia chu Chingkhulam le Thanglinsei kichen tah thilha ahi dan iseidoh uvin na. Isei thu ahipon, Pathen thun kichen tah 100% a photchen hon. Hiche banga chu ahin tahsan hon, ahin thuhil jouse hon jong thilha ngen, thilha thu ngen ahi dan isei uvin na. Hiche chu Lamka sunga nodoh lal changa khang thilha kiti chu ama teni. Thil dang ho hi thilha neo neo cha tia ga ti dan ding tama chu an dop lut ji hon na, ama tenin abol thu ji hon na, anodoh tama abol kit ji hon na, jing le mi khat abol kit na, hitabang insung abol ji ho, itabang insung ham ti tunia imu diu chu. Chingkhulam le Thanglinsei hin, itabang insung ho hi thilha thu a lhep ngol thei ham. Hia chu hitabang insung ho hi, ipi ham, melse ding kisei le insung ludah lou tabang ngen ihiu chu, thengtah sei dinga. Thilha thu a kibol ngen, Pathen thu a kiphutchah lou, insung lavai tah, chihna toh kimat lou, khantouna toh kimat lou, ilungthim uva thilha toh sangah toh chengkhom tabang ngen, superstitious belief insung tabang ngen ihiu. Insung musitna kasei lou, natahsan pau musitna kasei. Oh. Hichu hi. Chutabang insung chu Thanglinsei thilha tenin kichep nomna aman hon. Mi hetna nei ho, khangtou dom ho, ama tenin alona ji hetlou pi chu. Oh. Nangho tabang insung thilha sangah tahsan ho tabang hi chu Thanglinsei le Chingkhulam hin kichep nomna hi. Ahile part 2 a chun, hiche thilha pi teni, Thanglinsei le Chingkhulam thana ding chu Pathen lampi khat bou umin, Jacob bung 4 chang 7 in asei banga chu, Pathen thu pan leu chun, Diabol chu jam tante, Diabol chu Pathen thu a lethuh in tin. Hiche tilou chu ama teni lethuhna ding umpoi ti chu na. Hia chu, hiche chu ahet hon a, Bible thu kiti mong mong hi sei hon lou a, Bible kalval a, Bible kalval a tia mi alhep ngol deh hon a. Pathen in jong adei dei manchah a, Bible kalval a, thilha jong na atohsah a, hitabanga chu napuichat vei deh u chu. Ipi jeh in, na insung background ho hi, thilha tahsan sa ngen hi jeh uva, Chingkhulam le Thanglinsei kichem hi chu. Hia chu, ama teni hi thilha ahi a chu, Pathen thu kiti hi ging hen lang hile, imacha na atoh thei hon lou ding. Pathen thu kiti hin thil jouse social, thilha natohna kichen tah a kom u ahi a chu. Hiche chu mi jousen he hen lang hile, koimacha alhep lhah thei hon lou ding ahi a chu. Leitol a toh hi, Bible thu kiti mong mong pui lou, chulai deliverance ministry bol beh kisei a, Jesus, Jesus ti pou sei a. Jesu min chu kiselna nei, adang gospel kiti mong mong chu lou, adang si chu thilha toh kihouna ngen a chai hon chu. Hia chu tunia Chingkhulam le Thanglinsei in, itobang bang insung ho hi kichep nopna man ham veu te o. A insung ho hi ve tao, a background, a thusei uva kona imudoh ding. Hitobang insung ho ngen hi bou chu. Thanglinsei le Chingkhulam kichep nopna hi o. Chite insung hi ve tao. Sukha kit popo ta ka nao hi na he na. Nan toh kha kini cha thisa ni kihet. Na min na ning na ka kisei doh de na kisumol pho di. Ta ba gim lou de sumol pho chat chat de ta. A kimim le jo so. Nan ta don. Na mu uva koi ham mol pho chu. Ahin puhlut khu thilha ahipoi. Ama teni chun mental harass abol a, mi physical abuse abol ahi ti kichen tah a jum dil a kilha a. Ama teni oi thilha ahi ti Pathen thun aphotchen. Ajum chu ama teni. Oh, Pathen thu na tahsan uva le jum mang kei di. Pathen thu na tahsan lou jeh uva hiche thilha nu hi kichoi sang sang ding hi chu. Leitol thilha namse ho ho. Na ngol dan u hi. Tua hi ve tao, hung kichoi sang na ding hi ve tao. Dalha ta na. Touch ka rou si. Dalha ta na ga akiti kit. Hita hi adalha ta ti ama teni thilha hi lam kihet lou a. Tua dalha ta tia, jing le khat abol kit hon ding, ahin kailut kit hon ding, adalha tai ti kit ding. Hita thilha kichep nopna campus chu ipi ti Pathen a kon hi di. Kichehsahna, lhagao theng natohna umlou dan. Diabol kichepna mun hi dan. Kichehsah a kilang. Games and sport kichem tabang chu. Winner, win and lose type tabang hi bou chu. Akichep nau hi. Khatvei le, hiche tia party kichem ding, ache tia party akichep jou phat le, party dang khat kichem ding, football a turf a kilhai le le tabang hoi bou chu. Chingkhulam in chulai tournament abol hi. Chu chung chon a thilha jong khatvei la ga kinahsah kit. Hoi lang lang a chihna jong kilah hitam na. Seiji bei kei khat a um hi. Na long ta. Anu te hung ho. Ani hon in anu te ni hung ano. Drama bol a hung hi hon dong chi no te. Drama nahung bol ho ma ta ta ni bang hung kisei vo le hin. Jat le dang te. Na mo bang ga ngai kit te. Nam dang te khu kichom uva hallelujah sap uva kipah ji uva hin. Eiho hi pon kikhu uva gate langa chun ajam mang ji hin. Hiche jeh a chu dem hon drama na bol hon ahi. Keinin koi hi jong kahet hon lou. Nahil hon ahi drama ahi ti le. Na natnau chan geiya, na serious a chan geiya, na ngaichat uva i nati u ham hin kisei u. Nahet, najah uva thusei chu. Nothing is close to the gospel. Na. Imacha mong mong hi kipan thupha Pathen thu kiti kamchang a ging lou chu. Deliverance ministry dihtah tong chun gospel loupi tah seive atoh tu hin. Nasatah Christa jal a galjona phong intin, revival nasatah in lhunsah intin, cross thu toh mi kineisah intin, Bible thu toh mi kineisah intin, thilha sanga hon jong anung nei ngam lou dingin gospel kipan thupha nasatah in thanei tah in lhangsap intin. Ahile, deliverance ministry ajo jo ipi bol a. Mi hon drama tho poi ei ngoh uvin, kabol thu e, kabol thu e, hin phongdoh uva. Hiche chu ipi vetsam tile, kicheh chet a. Na, mihem approval hol mei mei a natong. False miracle. Na, false healer ahi dan kichen tah. Ahi mong mong ti kichen tah pon. Bul le bal neilou. Thu, Pathen thu le la kibulphuna neilou. Satan natong ahi ti kichen tah kilang chu. Kichoisangna mei mei. Mi hon approve abol mei mei ding. Oh, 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 atina mei mei dinga. Mi lunghol hi bou chu chinu hi. Pathen lunghol hi naisai lou. Deliverance ministry loupi tah natong a ve toh a kamchang ho chu, nothing is close to the gospel na. All the words coming out from her mouth, nothing is close to the gospel hi chu. Gospel kiti mong mong ging lou chu. Cross thu kiti mong mong kija lou chu. Bible a Pathen thaneina loupina mong mong alhangsapna um lou chu. Hiche chu deliverance ministry kiti di. It's only a show. Na, hiche ho tua ama bol tabang chan hiche tua Hindu hon, nasatah tah temple a Varanasi mun la abol ho khu. Na, UP la dunga abol ho khu. Hiche tabang chan ibol chu self glorification. Na, self approve. Na, self confirmation. Mihem a kona ipi ham khat bou. Hiche koima cha hetdoh jou lou chu, ipi jeh in, leitol a toh hoi, mingol ngan nahi ve kati chu, adih chan hi chu, Pathen thu mong mong guard na dinga nanei lou. Tun chite insung hi a background ngai to. Pathen thu a kiveng te insung hi ham, hilou ham. Iphut chet ding u. Thilha thu ngan a kibol te insung ahi jeh uva. Hitabang a hiche thilha teni hin abol jia. Anodoh dan a abol kit jia. Nikhat le a business athi kon teng le aga suhgenthei kit ding. Ahin bol kit lhon ding. Na, hitia ho bol kit lhon ding chu, ani ve tau. Itabang a thu sei ham ngai tau nu hi, itabang background hi ham. Tuin ka a thu, Jambi thu tuni khu hi ahi na pan. Jan hin 12 don hin ahung na ahi na hi le. Alona chi ka thei tapouvin jan. Jan a chu puina ding jong ka hepouvin. Ahi chu chun ka um jing uvin hi le. Jingkah pung 9 makhai don hi, exam phat hi le ta e ten. Api in, ahi ta chu ahin bol le. Exam thing ke tai ati in na. Ahi ti chun kho helou hin ahung um kit in ahi. Thil dang um tapoi kati uvin, headmaster pa koma kache uvin, ama hi, abolna ding hi 11 la ahi in, pung 8 makhai hin headmaster pan ibolsah uvin na. Tuibung school a. Ibolsah uvin chuphat chun achai chai in keihon jong, Elijah, oi api koma hi, pui ta nge kati uvin kahung uva, dam ding ngaichatna a chu kahung u hi. Pathen jal le adem sel in, Pathen kathangvah in, kangaito na lampi sang in Pathen in phatthei eiboh uve. Amen. Namu uva, ipi natna nei ham jong aseidoh thei lou chu. Ipi ana ham jong ahet lou. Kho helou amo me, ipi ham anatna. Doctor certified patient ahina jong umlou. Doctor lekha jong umlou. Natna nei hilou dan jong kichen set. Ahinla, ipi jeh a kho helou a um ham, ipi jeh a khuti ham, BP ham, BP problem nei ham, high blood sugar nei ham, ahilou ahile, heart problem nei ham, ahilou ahile, breathing problem nei ham, na, lungs problem ho um ham, hiti ho jong chu ama history a ipi um ham kihelou chu. Anu hin anatna jong ahet lou. Ahivanga khuai lou in ahung um in, khute, khute tia jana kamo toupi uvin, kamo ven ve ati pet uva chu, ipi phem asei diu hetsah ahi chu. Gama te, khutia te, tehse, apinu jong asei kit chu na. A insung u chu ivet na le, thilha thu a kihoulim ngen insung ahiu. Tapkong phunga thilha thu ngen a kihoulim ngen insung ahi dan u kichen tah kilang. Tao lou, Pathen bel lou, Bible thu a kipui lou te insung ahi ti kichen tah kilang hi chu ana mu uve. Hitabang insung chu hi chu, chung tah le anu thusei dan chu ivet na hile, lhasam tah insung ahi diu jong tahsan um in na. Mi banga haosa lui lui insung jong ahi diu tahsan um pon. Chuteng tah le hetna chihna sang tah tah nei insung ahi diu jong tahsan um pon na. Lhasam tah, gilchao tah insung hi ding, sum le pai ning jeng jong insung jong hilou ding, na, leiset khantouna toh ga kimat jeng jong a update tah a kalsong insung jong hi jing lou ding, na, ka tahsan be pon. A insung musetna le amoi khatna ka sei nom ahi jongle achung uva thilha natoh dan pa ka sei nom e. Thilha chu ka sei tan. Ipi koi tabang hon thilha in natoh ham. Na. Ga ngai be na hiti bit na. Hitabang chu a insung u background hi in, hia chu Thanglinsei le Chingkhulam hin cho tabang insung na kichim ahi in. Itabang ham ga ngai be nalai ti ipi ipi thung ging nalai ham o. Kan sei chin be nalai di. Lunggim tah na ho se dam ding ngai sa na. Lunggim tah, lunggim mong mong, exam lai tah tah hung koi. Hoi e da. Na hung tho, na hung tho. Lunggim kiti, lunggim mong mong. Mi lunggim teng le decision kila thei lou, na. Ban tah le stress a ki um, chuteng tah le, hoiche pen conscious kinei thei lou, na, right decision, right thinking kiti hoi um thei lou chu. Ibon cheh a emotional jouse attack kihi a na, emotional breakdown kihi a, hoilang pen soh ipi pen ham ti hi, mihem hi kibu hi chu. Cho tabang knowledge nei himhim insung ahi lou ding jong tahsan um. Chuteng tah le Pathen a kingai ahi uva ahile, hitabang lom a lungkhamna insung chu, ipi a Pathen a kingai lou ham, Pathen ngailu hi uva ahile. Chingkhulam toh Thanglinsei kibulphuna hi thilha doctrine hi ti jong agel jong gel doh thei talou chu. Ahetnau lhasam ahi ti kichen tah kimu hi chu. Na, Bible chun kichen tah asei chu. Vetsahna, hitabang a i um teng le, hitabang a kichu nom ahi ti ho kichen tah um chu. Deuteronomy bung 32 chang 28 ho i sim teng ahile. Amaho hi, hiche mite hi thumopna bei nam mi ahiuvin, chule amahon hetkhenna himhim aum anei pouvin. Hiche a hin hetkhenna ding, hiche hi ahetkhenna ding uva ching hita ve leu, khonunga akichaina ding u jong angaito ding u hi chu, ati chu. I vetna ahile, hetna lhahsam, hetkhenna neilou, kiti ho hi Pathen thu lhahsamna jeh insung ahi ji chu. Pathen thu kiti hi chihna, hetna hi chu. Na, Pakai ging kiti chu hetna, chihna bulpi ahi ti chu. Chu chu science thip ding, chemistry thip ding, physics thip ding tina hilou chu. Chihna kiti, Pathen a kona chihna kiti hin discernment atiu. Lunggel a ngaito themna, Pathen a kingai themna, thilha le Pathen natoh, ahi tabang tah Pathen thu banga hetkhen themna ho. Na, leitol a gache a, thilha gapatepna ho hilou. Pathen thu sima, Pathen thu a kona thutah le thujou hetkhen themna. Hiche ho tabang chihna hi Pathen in eipeh uva. Hitabang chihna nei ho chu, lemgeh cha a, Pathen in ahinkho hi manto a, a insung, achilhah, aguijam, na, atu, acha, asonkhang geiya, hitabang in thilhan eitom e, khuting kao eitom e, kiti insung chu um ngailou chu, Pathen thu a kibulphu chu. Ahile ipi a, nahon thilha kibul, thilhan eibop dan a, thilhan nabop dan a nakigel uva, chulai mun a thilha nodohna dinga nahung kipui uva, hitia chu namu, ajeh chu chite insung kiti chu, Pathen thu a kibulphu lou insung ahiuve. Hiche tabang hi a chu, Pathen thu nahsah lou teni, Chinkholam le Thanglinsei in, hitabang insung ho hi, abolchah aji hon ahi ti kichen tah kilang ahi. Hiche thilha teni hin o. Hitabang insung, leitol a tou insung ho khu, nomtah a atham thei chu, Chinkholam le Thanglinsei. Ajeh chu, aboncha Pathen thu tahsan lou ngen ahiu chu. Chapang khat ahung kihe lou a, aluchang a natna, a kho got thim le, gama ti ham, ipi a ti ham tia ngoh le. Hitabang tahsan nei mi ngen insung ho chu, Chinkholam le Thanglinsei kichepna ji ho. Hia chu part 2 na isei bang uva chu, Diabol natohna jousea kona, galjona uva le Pathen thu a kiveng uvin. O. Thu ham le. Ka lunggel a thu chu aum hi e, ka lunggel val behseh na. Na lunggim tah na hung hi chu na. Tunia na lunggimna ho. Na tahsan bang tah Pathen in na sanpeh a na. Pathen min a damna chang ta sela. Pathen a suhdam sela chi. Pathen thangvah na. Ipi a damna chang ham, Thanglinsei. Ipi ham a damna chu. Pathen thu Bible sim thanopna hi nei ding hinam, houin kai thanom ding hinam, Pathen toh kivopna hinkho in man ding hinam, Christa kipan thupha seipungna dinga thu alhangsap ngam ding hinam, Gerasen gammang noiya thilha thu thua avoppa, mingolpa, bultuh jouloupa, Jesun adamsah jouva, kipan thupha samphong dinga chia, banta le miphah som ho asuhdam a, kipan thupha samphong dinga alhai kit uva, hiche tobanga chu, hiche chapang nu hin, kasunga pat in thilha pot tai, tuhin kipan thupha seichoi lenge tia, adamna pen chu phongjal thei dinga, damna chang hinam Thanglinsei? Ipi ham damna nati pen hi? Nasuhdam nu hi Pathen thu hetna jong khatcha neilou. Nasuhdam nu hi Pathen thu a kingaina ding jong khatcha neilou. Pathen thu het belapna jong neilou. Christa melhoina le cross kipan thupha adamdoh a jong ajahna umlou. Namu am Thanglinsei? Hichu damna ahi nati ham? Nami suhdamna hi kol hon mi asuhdam uva, ipi ham khat abol ho tobang hi bou chu. Hichea hin mi lhem hih tang. Hiche Christian te deliverance ministry hilou chu me. Nathilbol hi. Forced deliverance hi bou chu nabol hi. Anu jong ihetna lhasam hi bou chu me. Insung lhasam tah hiu chu me. Laiya asopinu thusei hung ngai to. Insung lhasam tah hi dan u kichen tah nan mu diu chu. Amen. Amen. Hallelujah. Hoiya na um ham? Keiho Tuingamjang kahi. Hoilang ham Tuingamjang, gamla lou? Damsah lang na. Oh. Damsah lang. Enge, enge. Damna eipeu Pa Pathen, thangvahna eipeu ve, khut beng ute. Ama hi reng lekha them dan hi chu na. Ama hi Pathen jal a lekha them a them na. Rank 2, 3 ho a hung e ti chu. Amasa chu bana jong hung si. Oh, aphai, aphai. Hia chu ivetna hile, joa kasei banga chu, hiche achate ho dammona hi ve to. Mental problem bou chu. Hoitah in ve to. Thilha sanga angoh ding thum lou. Thilha sanga angoh nau chu anute hetna lhahsam jeh, kaote, gamte, ipite, ngan tahsante, apite, apute, apat a hung kipan hi a chu. Achung mai Satan natoh hi chu. School kai uva, ki engset to uva, na, lekha them nom, lekha them nom jeh a engsetna, mi kisuboi tun. Hichu chu mental trauma hi chu sopite ho. Lungsung boi hi bou chu, lungsung langna hi bou chu me. Ibola chu kao gam tin ingoh u hidem na. Hichu ipi vetsam tile Bible a kasei banga chu. Hitobang mi ho hi thumop bainam mi hiuvin, hetna lhasam hiuvin, hitobang chu hekhen mi hi velou. Na, khonunga akicheina diu jong, akicheina diu jong angaito thei diu ahi ti chu. Akicheina diu jong ngaito thei talou, khonunga ipi um dem jong het thei talou, Pathen thu in tobanga mi apui a, apui lou ham ti jong het thei talou na. Hitobanga lhahsamna insung te chu hiu, kichen tah kilang. Hichu Thanglinsei in, kasudam e ati chu. Hichu hoi damna agel hon a, mi kasudam uva, mi kao khiti khuti kati uva, adamna na agel hon chu. Koimacha damlou ding. Hiche chapang nu hinkho jong akikhel umlou ding chu nei ve to. Anatna imacha jong umlou, kasei ta chu. Aguna jong, aguna jong hilou, akhut akeng bong jong hilou, amit leng jong hilou, aham theilou jong, anangong jong hilou. Hoilai chu dammo a ipi ham damna nati chu Thanglinsei? Oh. Hoilai chu ipi ham dammo a damna nati chu? Doctor ama hi adammo mo ma tina la umpon. Thilha sanga tia nangoh ho hi jou kiu ngen hi bou chu. Nangho thilha sanga tahsan, nang thilha toh kivopna hi a chu hichea chu mi nangoh khum a, mi nabol genthei hon hi bou chu. Bul langa part 1, part 2 a kasei ta chu ni. Damna achanna dinga adamsa chu ipi adam bong e natia, damna achang e nati ham Thanglinsei hin donbut tem do. Aluna ham ma chu, amit hi retina ho lenggu a, amit hi athoh lal um ham? Ahilou le akol sunga eardrum ho boi ham? Ahilou le dentist problem, dental problem anei ham? Ahilou le asunggil a ulcer ho nei ham? Ahilou le heart problem nei ham Thanglinsei? Ipi a kona chu natna nei, ipi a damdoh ham? Doctor in hoilai certified patient ahi momo ta ama hi approve abol a, nangin nasuhdam a nakisem Thanglinsei? Nangho loi, thilha hou nahiuvin tin na. Isanga upa lentah tah hijongleu chun nathilha hounau a pat na hi respectable nahi ji lou chu. Physically a chu ka u ka sopi, ka nu ka pa, ahilou le ipi ham khat nahi mai thei tho chu. Hijongle, nathilha bol dan le mipi napui mong dan hi, you don't deserve to be respect na. Chuchu hi chu, aboina chu. Hichun phatah kei chan kingaito tau. Adammona imacha umna mi kasudam e kiti chu jou kiu hi chu la. Thilha nangoh a, thilha pat kanodoh a dam hi nati le, abul langa kasei soh kei ta chu la, jou kiu ngen ahi, thilha chu nang le Chingkhulam nahi kati chu la. Pathen thun najouna ngal a nakichepna ho naphondoh tah chu la. Amateni physical abuse nabol ahibou ve, mental trick nabol uva, trick a mi nabol, traumatize a mi nalhau ahibou ve. Adammo na umlou a chu ipi dammo nati u ham. Kau thilha nati ho chu hoilai a Bible approve bol a hitobang a mi suna thei, mi dammo thei hoilai a nalah u ham. Na, Jesu Christa khanglai a kau bol nati ho, ahilou thil vop nati ho, mi lhankhuh lah dunga um a, gampam a um a, buh lah dung po a kiu tol a vah leu a, ngol mong mong, bultuh jou lou ngan hiu chu. Amaho chulai bultuh jou lai pi ngolna mong, jan khat a anu in, imut theilouna meimei thu post a chu chu gam thilha toh ngoh dan nang koma hung a. Ahung lut phat nang thilha tenin chance nalah hita chu natoh. Jesu Christa khanglai thil vop mo toh tulai nangho thil vop no oi ngoi. Compare hih tang u. Thilha ho compare hih tang u. Kasei chu kihe khenkhen toh. Christa khanglai a, adammo chu akeng bai, akeng chom, amitcho, ana ngong, thilha na bop ati ho jong chu, angol mong mong, asei ji bei kei bultuh bei hel, akiu tol a lhankhuh lah mol a lhalele, vohcha ho toh po ki, vohcha ho bou toh kikop. Hitobang a chu min hinkho man. Hiche tobang chu hiche me Jesun asuhdam. Ahung damdoh doh a jong Christa min achoi an uva, loupina Pathen chang hen ati uva, ahuhhingpa avetchang min uva, kipan thupha sapson u. Nangho in adammo lou beh, thilha in atom jong hilou. A insunga anu apa toh noptah umkhom jeng khat. Thilha vop dan a nagel uva, asudam dan a nakisei uva, adamna jong ivet na hile, adammona history jong umlou khat. Adam e nati uva. Ahung damdoh jongle, Christa loupina phondoh na diu, siki khat jong knowledge neilou a nakoi u chu. Hichu hoilai ipi damna nasei ham Thanglinsei. Na, thilha vop nei bou chu Thanglinsei nang toh Chinkholam hi. Thilha vop mong mong. Nangni joh hi thilha vop. Hiche thilha vop teni chu hiche chapang ho hi. Nasuh kichat hon na stage a hi peng lou le nalha ji hon chu me. A oipuh nachup hon toh. Aipi achalpang nabeh hon toh. Theilou pi chu. Jou jou, jou jou in mi lhem lhem hon. Pathen thun mi jou nei hon, nangni thilha nei ti kichen tah sei ta chu. Oh, Jesu mina kinomang ta ya, asuboi talou ni hoi ta lekha nan sim ni, napenthah masat ngai a. Ama. Napenthah masat ngai. Apengthah poi tina hi chu. Chuchun ipi vetsam chite insung chu Pathen thua kipui lou, Lhagao Theng chenna insung ahipoi, ti chu aphotchet ta chu. Namu uva, a family background chu. Chutabang insung ho tabang hi chu, Chinkholam le Thanglinsei in kichepna nei ji chu a. Ama hi, koi hin pui nang hin pui. Anu. Api. Drama pholan. Jan masa a chu, ama hin Leimakhong na. Drama pholan. Mata avel vel a, mi approval thum hon dan chu abol. Drama bol a nung ham ti ha pua. Kisialna manu chu. A business hon, a thilha business hon, thi di, di ta chu me. Pathen in asusal mong kei phat chu, aleitol a tou ho koma hi, ibol thu pouve, na. Ahilou le, mun chom chom a mi ngol ho lhep lele na ding ahi, ibol thu pouve, ti sei lele na ding ahi tai, avel vel a, a highlight kit jing. Ibol thu pouve, na. Chulai a nu hin sei hi ngai kit tau. Jan masa a chu, ama hin Leimakhong na, NC phai a um ahin. Adamlou jeh chun, kei jong hi Lamka Algam Nomjang a um kahin. Adamlou jeh a chu phone number an hol lele vin chulai founder pa, Pa Thangsei hi. Adamlou ati ti jong kasei chu hi. Adammo nau history jong umlou, sei jong sei theilou, ipi a na hom jong sei theilou. Thilha le kau kiti ho chu, Joukiu ngan hi ti jong part 1 part 2 a kisei ta, Thanglinsei le Chinkholam joh hi kau thilha hi ti sei tau. Hiche teni joh hin chance ala a, mi mol ho insunga kichim hi tiu. Chuteng tah le asopite, inkote ho jouse jong phatecha chan thu kisei ngai ven lang. Thilha kau tum dan a nagel ho toh, Bible a ho compare hi toh. Bible a ho toh, nangho ki compare thei ding khatcha jao poi ti kichen tah kimu hi. Chusang chun Pathen thu tahsan ven lang kasei chu. Laiya ATM channel a kihilna Pathen thu kisei jouse chu tahsan leu chun. Hitabang buin hoi nei hi be na tu chun. Leitol kiti jong hepha hi ve tu chun. Oh, chu tahsan tu. Jesu mina nasatah a hiche lai leitol jut ngailou a nadam jing diu chu. Dammona nei koima umlou pia nachate ho. Fit that khula mel u jong hoisel. Adammo nau history macham lai bola dammo ana ngoh ngoh ham. Na, ama phone number hi ala uvin ahi. Aman kiti le, Atao. Le, hin pui ding hilai mun hin chu lutsah teitei a, Pathen jal a, evangelist teni in ataopi le damtheng ding ahi ti chu, tahsanna jal a, chulai mun hi kahin jot lhon ahin. I umchan u hi Pathen thu a na kiveng lou, koima kiveng lou mong mong, Pathen thu helou mi mong mong, insung mong mong hi ti kichen a kilang in chu. I dammo ahile Pathen bou kihol, adang sia chu Pathen hol nom lou na. Hitabang insung mi ngan hi a chu Satan in i hinkho kichepna nei, choi ga hil cheh cheh na gamtin sei le le theng talou chu. I mi hinau i kivet ding u. Pathen le i kikah u hi dih hinam ti vet ding u. Pathen toh i kikah u hi Pathen thu dungjui tah a Pakai thu banga chon le khosa le khohei le pengthah hinkho mang hinam ti kivet jing leu hen. I hinkho hitabang huai bui lou ding. Tua chu thil kidang khat ngaicha ipi ham khat tabang ngan a hi Pathen hi patep nom nang na hinkho i man jeh uva hi, i hinkho hi dih thei lou ta chu. Ahil jong ahil chet ha ha. Ajeh chu nangmo na kicheh lou jeh uva chu bui gam hita chu. Na hinkho khao jang mo a kinot hi chu. Ipi ti jeh ham ama hi? Ama hi kei jong kahet them behseh lou. Ti chu hi chu. Imacha het them lou ding chu. Anatna um lou. Thanglinsei le Chingkhulam jou kichep nopna bep dinga problem a face u hi bou chu. Imacha um lou. Hitabang insung ho chu hi bou chu Thanglinsei le Chingkhulam kichep nei. Ama hi, a u, anu te ho hin seidan chu hile, achanga hi phun ji na. Ale, lunghang hang jing ji, amai hi lhan thei thei lou. Chuti jongle, ipi ti sei dia, achanga hi hin nom hi chu. Tua jong kipah dih lou ding chu na chanu chu. Tua mi a su dan jong kahet. Phun phun hi an lang i kha hi jongle amai su dungjui a hi Christa kipana thupha dihtah kisana kipana ho nei ho banga hung um dih lou ding chu ani ve to. Ajeh chu adamna hi, nangho damna na gel hin, dammo nei macha nei, adamsa ahin, mental problem ham ipi ham khat nei ho jeh a, hitabang ho buina chu tu hin, nangho chu chu solution hol nom lou a, thilha le kau tahsan mi nahi jeh uva, hitabang a chu na um jeh uva, hiche lai ho pou na hung jot hin. Na chate khu helou hoi ve to, nungah chapang cha cha, khu helou ngan, hiche ho tabang a chu na til ngol uva, alungthim ma thilha na khum lut pi uva, thilha thu na khum lut pi uva, kau bol na hi, ipi bol na hi, gamlang te bol na hi ta. Alhuh bu a, innocent lhuh bu chu, hiche ho toh chun na vuh dim pi jeh uva chu. Amaho jong hin, hitabang mi chun ei bol hitam ta, kitahsan na lam uva hi, kau bol dan tabang a kigel kit uva, thilha bol dan tabang a kigel kit uva, hichu Satan in i mol nau chu amanchah kit na, na hinkho hi kichepna man hi chu. Oh, hoitah kei chan kingaito to. Bible a kasei banga chu, hetna lhahsam, thumop beinam mite ihi jeh uva chu hitabang chu ihiu chu. Oh. Ga ngai kei te. Hiche lai mun a hin Pathen lungsetna jal in, ama jong damna ahin mu in, Pathen kathangvah in. Amen. Hallelujah. Hallelujah chu mo sap sap hi to Thanglinsei. Thilha nei bou chu me. Chulai a chu adam koima na suhdam lou pi chu me. A inkote jong mi mol, mi lhasam hi kati chu. Phatah kei chan ka explain hoi ngai to. Koima cha adam mo hi nai sa, adam sel ngan, physically fit ngan hiu chu. Nangni na bol eng thu ngan. Cha chun amen, amen, tin nang le nang kichoisang hi ta. Ta chu. Pathen kathangvah e, Pathen kachung uva thil loupi abol te oi, Pathen kathangvah e. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Akicheh e ta chu na. Ipi ahi kicheh in. Thothu ahi, atah ahi, ahem, atah ahi. Thothu bouseh ven bit in ahi tabang stage show hi. An bol jing Thanglinsei lung le lungset um tai. Kasei banga chu, jou kiu ngan hi, oh, kau le thilha ngoh jouse jong jou kiu ngan hi in, ama teni chapang teni jong, adam mo imacha um poi. Psychological problem nei ahile, phatah kei cha psychological treatment bol ding, oh. Aphun a, achanga um nom ho chu psychological effect hi chu. Ipi bol hai banga hetna lhasam, educated family jong chu nahi kit tho mai thei chu me lai a sopi a thusim sei nom chu. Ipi bol a hitabang tah hi um hiu ham na. Kau le thilha na tahsan Thanglinsei le Chingkhulam na lhepna ho pei mong tong mi jou hon bou chu me chite ni hi. Bible a sei tah chu la, jou sei hon e, thilha in mi lungsung he ti hon, na thilha pu vi in sol he ti, thilha thusei jouse na hil uva, Bible a kona jou sei dan i sei jing tah chu la. Hiche sei teni chu na tahsan jeh uva, na hinkho hi genthei chu me. Tunia cha kona na on thol nom uva le, Pathen thu a kiveng uvin. Oh, ka sopite ho. Chuchu tuni part 3 a review reaction i bol theiu chu hin tin. Kipa mama jing in. Achai chan gei ve ho. Hia chu, Bible in James bung 4 chang 7 na asei banga chu, Diabol chu, Ephesi bung 4 chang 7 na asei banga chu, Diabol chu mun ot hih, chang 27, Diabol chu mun ot hih uvin ati. Abana, James bung 4 chang 7 langa, Pathen thu chun um uvin lang, Pathen thu pan leu chun, Diabol chu jam mang in tin, Pathen thu a chun lethuh uvin ti. Thanglinsei Chinkholam Pathen thu a kibulphu lou teni chun, adei dei dan a thilha kanolot na mi kasudam e tiu chu, natahsan uva ahile lheplhah um nahi uve o. Chu phatecha nakihet diu ahi. Hia chu tuni video hi part 3 chana kahin hop khan chu, aumchan u mong mong vetdoh na ding le, aumchan mong mong u describe boldoh na dinga kahin bol mong mong hiche video hi. Mi tamtah naphatchompi diu katahsan in. Hia chu hiche mi jou teni thilbol hi tahsan hih uvin. Ahia chu Satan manchah ahi bou e. Ama teni ngel ngel hi thilha chu ahi bou e. Hiche natahsan uva, nangho jong nachateu adammo lou beh khat, adammo dan a, thilha kaubol dan a, nangho thilha tahsan jeh a, lai mun a nadop lut chu, chate chunga suse nahiuvin Pathen nachung uva thu tan ding. Hiche lai Thanglinsei le Chinkholam asuhdam ho hi, vangam a dinga, Pathen Jesu Christan ahetpi jong umlou ding ahi. Ahia chu ama teni jong Pathen hetpi mi hilou ahi. Hiche chu hi a danger na. Hichun tuni in Jesu Christan ama a kona damna joh chu kilchisan dingin adei in, Pathen a kona damna kiti chamna, lungmonna, chuteng tahle ama toh kineibena, Pathen thu toh kineibena ahi. Chinkholam a kona damna kiti hi Pathen thu a kona gamlhatna, thilha thu toh kineina ahi. Hiche chu hi kikhehna o. Chua chun heuvin lang atah le lhem kilhen uvin, nangho thu thu ahi. Tunia adih le dihlou sei chu keiho kin hih in, kilhen chu choice chu nangho ahi. Pathen in deilhenna dihtah sem thei ding phattheina boh tahen. Kakipah e.